sak mi tienn dan mon min, an fèt, sé le dernié tèks ke ma la ékri. Sé rienk sèt aprémidi ma la ékri sa. Parske mi té koné mi té vien tèr la. Kom talèr ma la di, mi èm bien bann ti lanbians Varang konmsa. Bon, mi lé pa in poèt, mi lé pa in gran fankézèr, mé dan mon bann tan pèrdi, mi ékri dé tèks an kréol, in pé an fransé osi. É di kou, mi di, té, kosa mi sa alé zordi, kosa mi sa fé pou sirprann in ti pé Mésyé Coindin. Té fé avèk moin in gran kèr, piske sé in fankér. Dan mon fami, ma abitié fé sa. É la, ma la fé in ti tèks la pou in tit, in. Ou va éséy konprann ofiramézir. Sé bon ? Alé, nou lé parti. Ékout bien, rouv gran zorèy. In boug, o débi, la pa parti loin lékol. Li té préfèr èt èk son gramoun pou tienbo la gol. Parske li la touzour èm la mèr, li té préfèr èt in pésèr. Sak foi la mès, li té fé sant la parois. Grat son gitar, sété pétèt son somèy tras. Garson lo prèt, tout domoun té apèl ali. Li té in marmay ke té yèm bien sèrvi. Lisé Lorizon la ratrap ali pou son skolarité. Sirtou pou son bann diplom li la gagné. CAP èk BEP la sèrv an triplé. Lisé Bitor, tré bien li la été mansioné. Sort la mèr pou devnir inzénièr, dan péi sosis pou trap lo zafèr. Pou in marmay i sort dan la mizèr, bagaz i mank pa li astèr. Rotour si son ti galé volkan. In karyèr dirèktèr lantrepriz ziska 9 an. Zis apré, rouv la sienn kan li la bout 31 an. Pou konstriksion la kaz lo moin koutan. Apèl amoin, tout La Rényon i koné. Si Kanal Austral i pas dan son télé. Basin Labou, pou tout bann zartis i vé reprézanté. Osi, pou tout la kuizine bann Rényoné. Boug la lé plis ke gabié. Tout zafèr li vé éséyé ou aprann fé. In takon zinstriman li gingn zoué. Pars in mizisien li la touzour été. Kantité méday èk lonèr li la fine distingué. Mé bonom la, toultan sinp la touzour été. Koté li sort, li la zamé oublié. Sé pou sa ke partou La Rényon, li lé aprésié. Astèr, mi sa pa rakont tout son vi. Moin la ékri zis in ti fonnkèr pou li. In gran légzanp réisit ke mi té vé mèt an avan isi, par dé troi mo kréol ke sirman zot tout i aprési. Mèrsi bokou. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Li toush amoin, in ? Parske mi voi k'ou la parti rodé, in ? Ou la parti rodé mon parkour, in ? Oui. Bon, sé vré ke lé in pé vizib partou. Oui. Mé ékri konmsa, dan sèt fason-la, sé bien la promièr foi ke kèlkin i ékri mon parkour konmsa an fonnkèr, in ? Mé sé in gran plézir. É sa, sé magnifik, in ? Sé in gran plézir. Mèrsi bokou. É le fonnkèzèr la ke ou lé la, in, é la touzour été, oubien sinon sé sé dernié tan ke ou la santi ke ou lété in fonnkèzèr ? Mi sa pa prétann ke mi lé in fonnkèzèr, parske la poin tras de moin kom konfézèr. Moin, mi lé in marmay, mi ékri dopi 2009. Mi néna pa mal de tèks, pa mal de fonnkèr, pa mal de, mi sa dir moralité. Mé mi èm pa tro parl moralité, piske mi lé ankor in pé zenn pou fé la moral domoun. Oui. Mé mi èm bien fé plézir mon prosin. La, kom zordi, mi di, té, i fo mi sirprann in kou lo moun i resoi. Parske mi gard souvan Kanal Austral, ma zamé vi pèrsone fé in tèks pou remèrsié aou in ti pé pou tout sak ou fé. La, moin, zordi, promié foi mi vien la. É atravèr se tèks-la, mé mi remèrsi aou pétèt in ti pé o non de tout bann Rényoné, parske, mi vé dir aou, kan mi gard tout sak ou fé, É ma pa mèt tout, in, dan le tèks, in, parske si mi té mèt tout, mi té pankor fini. Ah bon, dakor, in. Mé ou ékri pa ke dé tèks si Jean-Claude Coindin, in ? Ah, ben, mi... Erèzman, dayèr. Non, mi ékri, mé na bonpé de tèm, an fèt, sé pa moin i ékri. Sé mon min i ékri. Koman i ékri ? Mi ékri in tré. Mi pran pa 3 zour, 10 zour, 15 zour pou ékri in tèks. Ma anvi ékri in tèks, sé mon min i ékri, mi suiv mon min. Mi éséy mèt la rim koté i fo. É mi éséy itiliz bann mo kréol, parske moin, mi yèm le kréol parlé. Mi sa pa dir aou mi néna 10 tèks, mi sa pa dir aou mi néna 50 tèks, mé mi pouré dir aou ke mi néna plis d'in santèn. Mé solman, mi néna marmay, ma touzour été in ti pé dan fénoir. Mé mi té vé sort in ti pé dan la limièr zordi, é promié foi mi lir in tèks dovan in kaméra, é mi lé kontan parske mi rann omaz in pèrsonalité La Rényon. Parske dan mon roshèrsh, ma la vi ke sé in gran pèrsonalité La Rényon. É mi lé trè fièr zordi de dédikas aou se tèks-la. Lé pa gran shoz, mé i sort dan kèr. Mèrsi bokou. Mèrsi bien. Tout le plézir lé pou moin. Ouais, ouais. Nou lété avèk ki ? Ben, la mi sa di ou lé avèk Fred Madeleine. Mé bon, bonpé domoun i koné Fred Madeleine kom sportif. Dan le foot. Voilà, dan le foot. Mé li lé osi édikatèr de foot, parske sé in pasion pou moin, ma gingn fé de mon pasion mon métié. É donk, di kou, lé konmsi ke mi néna in poison dan lo. Mé la, se koté, mi ézit dir artistik, parske mi èm bien, mi èm pa tro, kom di banna, vanté, mi èm pa tro. Mé se koté artistik la, pèrsone i koné pa tro. Rienk mon fami i koné. Mintnan, tout le moun i koné La Rényon. Ben, mi éspèr, mi éspèr, mi éspèr, parske mi néna ankor plin tèks, plin tèks, mi néna ankor bonpé, mi konm in larozoir. Mi konm in larozoir, mi vé aroz tout flèr. Konpran ? Mé èske domoun va aprésié ? A la rigèr, mi diré ke i kont pa tro pou moin. Lésansièl, sé ke sak i sort dan mon vant, sak i sort dan mon kèr, sak i sort dan mon lam. É tousala, fo i sort, zistoman. É mi lé pré a dévid ali. Mi lé pré a aroz tout flèr, rann tout bann flèr pli zoli ankor, pli vèr ke zot i lé. Sé sa mon limaz in ti pé mi vé doné. Parske toultan mi gard bann Fon Kézèr, mi gard bann Jean-Marie Barré, bann Daniel Waro. Sa sé bann shantèr, mé pou moin sé bann parolié. Sé bann moun i reprézant bonpé La Rényon é di kou, amoin si pétèt in zour, si Bondié na pitié, ben pétèt mi nora lokazion amoin osi, ben, razout in ti zafèr, in ti grin sab, mi sa pa di in gro galé, mi sa pa di in mir moilon, mé mi razout kanmèm in ti grin sab dan le mir tout le moun lé antrin monté. Par le bié de sa, mi tien a remèrsié aou, parske remèrsié aou, remèrsié azot, parske zot i donn amoin lokazion éksprim amoin. É bon, alor ? Mé an tou ka, mèrsi bokou pou linvitasion, parske fransman, é tousa, moin, trè, trè, trè profon dan kèr, é sé mon promié zafèr mi fé dovan in kaméra. Dakor. Bon, mi éspèr ke zot té pa tro dési, ke la tous azot in ti pé. Tout fason, kan ou retras somin in pionié, parske mi apèl sa in pionié, moin. Kan ou retras somin in pionié, mé in moun ki fé bonpé zafèr pou La Rényon, ki fé bonpé zafèr pou bann domoun kréol, li la poin tro, tro larzan, mé sa donn antandi dan mon tèks, in, tout fason, in. Pou bann kaz lé moin koutan, ou koné. Donk, di kou, mi remèrsi aou pou sa, o non de tout le moun. In ? Dabor, é apré, an dèrnié, ma mèt amoin, parske mi touzour osi, mi èm bien pas toultan apré, mi préfèr tout domoun lé kontan dabor. Dakor. Mèrsi bokou, alor. Sé moin i remèrsi aou. Mèrsi. Mèrsi osi François, a koté, ki lété a la dézièm kaméra. Mèrsi bokou. Mèrsi François. Eh ouais. On retrouve ? Non, joli. Joli. Vraiment. Allez, bon. Super. Ok. Allez. À bientôt. À bientôt.